After the misfire of the Brahmos missile into Pakistan this week, Defense Minister Rajnath Singh has said that standing operating procedures were being reviewed and a high-level inquiry was underway to determine the reasons behind the incident. In a statement in Parliament, the minister said that the incident happened when the missile was accidentally released during the inspection. During routine maintenance and inspection, a missile was accidentally released around 7 p.m. It was later learned that the missile had landed inside the territory of Pakistan, the minister said. The SOP review is expected to go into the human element of the incident as well. I would also like to state that a review of the standard operating procedures for operations, maintenance, and inspection is being conducted in the wake of this incident, the minister said. Heads are expected to roll over the incident that has raised concern over the safeguards in place to prevent any such event. A key safety measure that worked was that the missile was not armed with an explosive warhead, leading to minimal damage on the ground when it impacted near a civilian property in Pakistan. As a general rule, missile test firings are conducted on the east coast or the Andaman and Nicobar Islands, far from border areas where they could escalate tensions. While this incident is regretted, we are relieved that nobody was hurt due to the accident. I would like to inform the August House that the government has taken serious note of the incident, the minister told Parliament. मैं इस गरिमामयी सदन को 9 मार्च 2022 को हुई एक घटना से अवगत कराना चाहता हूं। यह घटना इंस्पेक्शन के दौरान अनजाने में हुई मिसाइल की रिलीज से संबंधित है। मिसाइल यूनिट के रूटीन मेंटेनेंस और इंस्पेक्शन के दौरान शाम को लगभग 7 बजे दुर्घटनावश एक मिसाइल रिलीज हो गई। बाद में ज्ञात हुआ कि यह मिसाइल पाकिस्तान के क्षेत्र में जाकर गिरी। यह घटना खेदजनक है, परंतु यह राहत की बात है कि इस दुर्घटना से किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हुआ है। सभापति महोदय, मैं सदन को सूचित करना चाहता हूं कि सरकार ने इस घटना को बहुत ही गंभीरतापूर्वक लिया है और इसके लिए एक औपचारिक उच्च स्तरीय जांच के आदेश भी दे दिए गए हैं। कथित दुर्घटना का सटीक कारण जांच के बाद ही पता चल पाएगा। मैं यह भी कहना चाहूँगा कि इस घटना के संदर्भ में ऑपरेशंस, मेंटेनेंस तथा इंस्पेक्शन के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स की समीक्षा भी की जा रही है। हम अपने वेपन सिस्टम की सेफ्टी और सिक्योरिटी को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हैं। इस संबंध में यदि किसी भी प्रकार की खामी पाई जाती है तो उसे तुरंत दूर किया जाएगा। मैं सदन को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हमारा मिसाइल सिस्टम अत्यंत सुरक्षित और भरोसेमंद है। इसके अलावा हमारे सेफ्टी प्रोसीजर्स और प्रोटोकॉल्स उच्च स्तरीय हैं और समय समय पर इसकी समीक्षा भी की जाती है। हमारी आर्म्ड फोर्सेस वेल ट्रेंड एवं डिसिप्लिन्ड हैं और इस प्रकार के सिस्टम को हैंडल करने का अच्छा अनुभव भी रखती हैं। धन्यवाद। Meanwhile, Pakistan withdrew its demand for a joint probe with India over the incident of inadvertent missile launch into its territory. Reacting to Defence Minister Rajnath Singh's statement in Parliament, Pakistan Foreign Minister Shah Mahmood Qureshi, during a press conference in Islamabad, said, "What the Indian Defence Minister said in the Lok Sabha is insufficient and incomplete. It is not enough to satisfy Pakistan. I reject that and demand a joint probe." The politician, who is from Pakistan Prime Minister Imran Khan's Tehreek-e-Insaf, further described Singh's statement as irresponsible as the March 9 incident itself, which he said was a highly irresponsible act. Describing the probe as one-sided, Qureshi remarked that such an investigation won't be enough. The impact of this incident could be far beyond the region as the weapon was capable of carrying a warhead. To say that it was just an accident will not be enough, he said. Qureshi also expressed his shock at what he said was the media and the world's failure to feel this tremor. India acknowledged the incident and ordered a high-level probe into it on March 11, a day after Pakistan's DGISPR held a press conference in this regard. मैं इस गरिमामयी सदन को 9 मार्च 2022 को हुई एक घटना से अवगत कराना चाहता हूं। यह घटना इंस्पेक्शन के दौरान अनजाने में हुई एक मिसाइल की रिलीज से संबंधित है। मिसाइल यूनिट के रूटीन मेंटेनेंस
और इंस्पेक्शन के दौरान शाम को लगभग 7 बजे दुर्घटनावश एक मिसाइल रिलीज हो गई। बाद में ज्ञात हुआ कि यह मिसाइल पाकिस्तान के क्षेत्र में जाकर गिरी। अध्यक्ष महोदय, यह घटना खेदजनक है, परंतु यह राहत की बात है कि इस दुर्घटना से किसी भी प्रकार का कोई नुकसान नहीं हुआ है। मैं सदन को सूचित करना चाहता हूं कि सरकार ने इस घटना को बहुत ही गंभीरतापूर्वक लिया है और इसके लिए एक औपचारिक उच्च स्तरीय जांच का भी आदेश दे दिया है। कथित दुर्घटना का सटीक कारण जांच के बाद ही पता चल पाएगा। मैं यह भी कहना चाहूंगा कि इस घटना के संदर्भ में ऑपरेशंस, मेंटेनेंस तथा इंस्पेक्शन के लिए स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर्स की भी समीक्षा की जा रही है। हम अपने वेपन सिस्टम की सेफ्टी और सिक्योरिटी को सर्वोच्च प्राथमिकता देते हैं। इस संबंध में यदि किसी भी प्रकार की खामी पाई जाती है तो उसे तुरंत दूर किया जाएगा। अध्यक्ष महोदय, मैं आपके माध्यम से इस सदन को आश्वस्त करना चाहता हूं कि हमारा मिसाइल सिस्टम अत्यंत सुरक्षित है और भरोसेमंद है। इसके अलावा हमारे सेफ्टी प्रोसीजर्स और प्रोटोकॉल्स उच्च स्तरीय हैं और समय समय पर इनकी समीक्षा भी की जाती है। हमारी आर्म फोर्सेज वेल ट्रेंड एवं डिसिप्लिन्ड हैं और इस प्रकार के सिस्टम को हैंडल करने का अच्छा अनुभव भी रखती हैं। धन्यवाद।